Hi. Hello, how are you? Open camera نا۔ ہاں؟ Wait, wait, wait. I'm open. Okay, wait, wait. ہاں؟ Okay. Wait نا، I'm open camera, okay? Wait. No TikTok, no TikTok, not good. Here is good. This. Live is YouTube good. Okay, wait, I'm open camera. Your face not coming is, like, why? Wait. Hello. How are you? You okay? Okay. Okay, my sound coming, my sound coming? Very good. All friends, share live and tap tap the screen. My sound coming? You open camera? You open camera, front camera, open front camera. Hi, Kisan. Billa bas. Billa bas. Hi, how are you? Thank you so much for comments. All friends, share live and like, subscribe channel, please. Is Maribel here? Maribel is funny girls. Good. Thank you so much. Good. Ay, hello, Kisan. Hey, Kisan, what are this, Kisan? Okay, thank you so much. Kisan, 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 your friends? Maribel? Oh, okay, okay, okay. Okay, like, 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 like. Please, all friends, like and tap tap the screen. Yes. Share live. Thank you so much. Maribel, open camera. Kisan, Kisan coming to Maribel, Maribel? Maribel no coming. Camera, yes. Maribel, you open back camera. Here not coming, come. Face to face no coming. Yeah, Kisan, Kisan talking, yes. Welcome, Atif بھائی، کیسے ہو عاطف بھائی؟ ٹھیک ہو؟ Good morning. Thank you so much, Atif بھائی۔ I like you. Okay, thank you, Kisan. Thank you so much. Big respect. Thank you so much, Atif بھائی۔ لائیو کو شیئر کرو اور چینل کو سبسکرائب کرو۔ یہی میرا بی نیوز چینل ہے، اس کو سبسکرائب کرو اور لائیو کو بھی شیئر کرو، لائک کرو۔ شکریہ عاطف بھائی، آپ کا آنے کا بہت شکریہ، ٹائم دینے کا شکریہ۔ Thank you so much. عاطف بھائی، اگر آپ کے پاس گیسٹ آن ہے تو ریکویسٹ دے کے آپ اوپر آ سکتے ہو۔ اگر آپ کا چینل ہے، ریڈی ہے نا، تو گیسٹ کا ریکویسٹ دے کے اوپر آ سکتے ہو۔ اگر چینل نہیں ہے، نہیں آ سکتے۔ What? Kandasab, thank you so much. What you done? Do what? آپ میسج کا جواب نہیں دیتے ہو۔ فیض بزدار، لو you. Message نی جواب تئی گا دیاں، شیدا ہوش کنا، تئی میسج نی جواب دیاں، ابرے باقی دنیا چی ہوش کنا۔ بڑ خوش ہے دوری کے تکڑا ہے میرے فیض۔ ٹیوننگ، what is his name you are? مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ اردو سمجھتے ہو یا انگلش سمجھتے ہو، کون سی زبان؟ آپ نیچے رائٹنگ کر کے پلیز بھیج سکتے ہو۔ انگلش تو میرا کمزور ہے، اگر اردو ہے تو کچھ کر سکتے ہیں۔ تئی چدا کیا دے پہ پتہ کہ نہیں۔ او دادی، او چاچی، او چاچا۔ او مرے، مرے چاچا کتھے؟ اے تیݙے کنے پچھدا پیاں وے چاچا کتھے؟ یار۔ کہ سب دوست ماری بیل کو بھی سبسکرائب کرو نا۔ ماری بیل کو سبسکرائب کرو، ماری بیل بہت اچھا لڑکی ہے، بہت اچھا ڈرامہ کرتے ہیں، اچھا ڈرامہ، اچھا فنی بناتے ہیں۔ Happy grandma, good morning, happy grandma, thank you so much. ہمارا لائف کا شوبھا بڑھ گیا، تم آ گئے۔ Thank you, happy grandma. This happy grandma Messiah. Understand? Maribel? Yeah. Happy grandma is Messiah. What is your channel name? I no understand. Here go. Tap, tap and share the live, all friends. Thank you so much. Oh, چاچی۔ What to do? What you doing? بچڑے جیوین۔ سرائیکی بول وے، سرائیکی بول وے، شیل تھی وے۔ سرائیکی، سرائیکی بول۔ سرائیکی بول، شیل تھی وے، ریلی۔ ہاں۔ Really, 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 yes. This grandma, me grandfather. This grandma. Como está? Grandma, como está? Maribel, ہاں، ماریبل، ہاں، ماریبل، ماریبل۔ This is Maribel. Maribel Esther Nenos. ہاں۔ What? His grandma understand as a Messiah, my love, his grandma. Me grandfather. This grandma. Alexander, Alexander, welcome. یا سلام۔ مونالس پوت میں بسٹر، بسٹر۔ What? Please, Alexander, send me English message. Sorry, brother. How are you? Good morning. You okay? Take care and keep safe your all self. Alex. Oh, what you doing? Oh, چاچی۔ بچڑے جیوین۔ I'm okay. I'm good. And you? How about you? ہاں۔ ارے بچڑے جیوین۔ اوکے۔ کٹکلے؟ Where go? Which friend coming? I'm okay. Yes, Grandma, I'm okay. Thank you. Welcome to live. Thank you so much. Okay, okay. Me, grandfather, me. Really? Yes, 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 grandma, yes. Really, me grandfather, you grandma. Yes. Yeah, okay. Going, grandma. I going TikTok is live. Going match is mind over. Okay, happen, happen is not good. YouTube, okay. No match, no hanky panky, no لفڑا. Yes. How Maribel? This is Maribel is your Filipino. Yeah. Yeah, is Maribel is Filipino is Trabas. Trabas city. Trouble, trouble. Trouble, trouble. Okay, okay, okay. His grandma message is how Maribel. No hanky panky YouTube, no لفڑا. Is okay, is easily live, easily going. Is here only, okay, is funny, funny talking, is funny, funny is message, funny, funny is comments is good. Yes, Maribel? Okay. او چاچی۔ MSI discount, His YouTube account name is Happy Grandma. Yeah. Messiah, Messiah, Messiah is in YouTube names is Happy Grandma. All friends, share live, likes and tap tap the screen and share live, subscribe channel, please. Where go? Yes, yes, yes. Song na. Song is good na. Yeah. Yes, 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 yes. Mark this account. Grandson, grandson, grandson. Oh, grandson. Ah, okay, okay. This account grandson, huh? You use the another account, huh? Grandma? You always use the another account. Why? Oh, start song, Maribel. Let's go. Okay, start. Good, good, good. Very good, very good. Okay. میں کوئی سمجھ کشا نہیں آئی چاچی۔ چاچی تو جیڑا گانا آکھی نا، اللہ دی قسم میں کو کشا سمجھ نہیں آئی۔ ہاں چاچا، تیرے سر کھاوی کیا؟ او چاچی۔ او چاچی۔ I don't know this account. Mark grandson, this account use. Okay, okay, grandma, thank you so much. Start the song, Maribel. Wow. Okay, okay, okay. Thank you, grandma. All friends, share the live, subscribe channel, tap tap the screen. Wow. Wow. واہ، پتہ نہیں کیا عادت ہے نہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرو، لائک پلیز۔ واہ۔ اپنے کے لیے بہت اچھا گانا گا رہے، پر مجھے سمجھ بالکل نہیں آ رہے۔ Please subscribe channel, share the live, all friend. Wow. پتہ یہ گانا گا رہے ہیں کہ مجھے گالیاں دے رہے ہیں، یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ Thank you, thank you, thank you. میرے خیال ہے تو من کسی کوئی فوتگی کا گانا سنایا ہے۔ Good, good, good song, good song, good song, good song, good song. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Okay, okay, again, again, song, again, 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 song. ایویں، ایویں کوئی۔ ہاں، یس، یس، یس۔ ایویں، ایویں کوئی مرن والا سانگ سنا۔ Ask grandma. I no understand Tagalog. I search in my mind. This song, horrible talking, no eating, no money, no honey. Wow. I no understand you. تم مجھے گالیاں دے رہے کہ یا گانا گا رہے؟ My song coming, grandma. My song coming. Wow. Maribel, Maribel is, Maribel is go Pakistan, na? Go Pakistan, Islamabad. Maribel this time Islamabad, Pakistan, Pakistan. ہاں، ایوا۔ Okay. Okay. All friend, share the live, subscribe channel. Share the live, please. Tap, tap the screen, like, like. Thank you, thank you, Maribel, thank you. Thank you. Start song, start song. پتہ نہیں آپ سانگ سنا رہے کہ مجھے گالی دے رہے، یہ مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن تم چلو۔ چلنے کا نام گاڑی ہے۔ Really, yes. Start song, start. یلا، یلا، یلا۔ توکل۔ My song coming, grandma? My mic problem, na? Oh, you start song na? Where messenger? No. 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 Where messenger? I no understand. Song, you song here, here, here. Here song na. Oh no. Wow. My sound not coming? My sound not coming? No? No, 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 grandma. Yes, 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 yes. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much. 4 minutes, 4 minutes is live go, 30 minutes, and I stop live. Okay? Yeah, 30 minutes, finish live. Okay? Yeah. او چاچی۔ تیرے بچڑے جیوین۔ آپ نے میرے کو 2 منٹ ادھر گانا کے روپ میں جو گالیاں دی ہے نا، میں نے سمجھ نہیں لیا نا۔ میں تم کو سرائیکی میں گالیاں دوں گا اسے۔ پیاری چاچی، تیرے بچڑے جیوین۔ تیرا جنازہ نکلے۔ زبان دی جنازہ کڈ دے ماری بلا۔ اے سرائیکی الا، اے سرائیکی الا، شیل تھیوے۔ او شیل تھیوے سرائیکی الا۔ شیل تھیوے سرائیکی الا۔ او۔ کیا ہے تیری نیٹ ورک کو؟ تیرے گھر تے کھمبا لا ݙیواں۔ ہاں، نو انڈرسٹینڈ۔ آپ نے جو گانے کے روپ میں مجھے گالیاں سنائی تھی، مجھے یاد ہے۔ میں اب اسی زبان، سرائیکی زبان سے تم کو بدلہ لوں گا۔ شیل تھیوے۔ شیل تھیوے سلا۔ Okay, okay, okay. I talking is Tagalog. Okay, okay. Kumusta? Salamat. Okay, okay. There's a happy grandma, happy grandma. Okay, understand? This happy grandma is mahal na mahal kita, my mahal kita. What is your GF name? Salman? Oh, okay, okay, okay. Yeah, Salman Ahmed. Okay, okay. Okay, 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 okay. Okay, شیل تھیوے، 1 منٹ بچا کھڑا ہے نا، تیرے کو جی چڑھاونا ہے۔ 1 ہی منٹ پورا تھی ونجے نا، تیکوں للے تے کوئی نہ ݙیکھسے۔ یاد رکھیسے۔ تیکوں لتاں مار تے ٻاہر کڈھ چھوڑیساں۔ شیل تھیوے، تیرے زبان ہی ساکوں سمجھ نہیں آندا۔ پتہ نہیں، مندے سݨیندے یا ایویں گانے سݨیندے۔ اچھا، okay, bye bye. 30 minutes plus. Okay, thank you so much. Maribel, big respect. You come to live. Thank you so much. Okay, bye bye, huh? I stop live. Okay, grandma, thank you so much. You come to live, you support, you comments. Okay, share live. Thank you so much, Chikar. Grandpa, thank you so much. Big respect, grandma. Okay, okay, thank you. I love you, my all friends. Big respect. Thank you so much. Bye, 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 bye. Thank you. بائے بائے، ٹاٹا۔ ٹاٹا، ٹاٹا، okay. Okay, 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 you go down, huh? You go down. You go down. It's like, huh? Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you so much. Okay, grandpa, thank you. Thank you, grandma. Okay, bye bye, huh? Go down. Thank you. Okay, okay, yeah, yeah. You go down. I finish live. Stop live now. Let's stop live and go to open TikTok live. Finish now. No, no, I go down now. I go down, I open ABKR live. ABKR live, ABKR live. Huh? Yes, yes. Yes, yes, my friend, I open TikTok. Yes, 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 yes. Okay, my friend, I invite you, okay? Okay. Thank you, thank you, Maribel. Thank you so much. Okay. Okay, my friend. Bye bye. Thank you. You go down now. I stop live. بس شیل تھی وے تو تلے لائے ته اساں لائیو بند کريسون۔ Where you go down? Go down, go down now. او چاچی۔ اوکے چاچی۔ تیݙا بچڑے جیون، تلے لئے، تیکوں شیل تھیوے۔ Live ka na. Okay na. Open live na, ABKR, you come up na. Ano mo na to? Oh no. Hello. Maribel. Maribel, you go down? Okay.